Living Torah is made possible by the Print House. This disc has been generously dedicated in honor of our parents, Nachum and Sorel Isaakovich, and Mendel and Rachel Duchman. By their children, Shuli and Suchi Isaakovich, and family. This program has been dedicated in loving memory of Mrs. Rivka Hecht, first yahrzeit 26 Tammuz, by her family. In over 40 years of leadership, the Rebbe left New York City only three times to visit the children at Chabad's overnight camps in the Catskill Mountains. Here, an address to the campers at Gan Yisrael, New York, in the summer of 1960. אט דאס וואס איך וועל איצטער רעדן איז דאס פאר די קינדער פון דעם מחזור, פון דעם טריפ, ווי אויך פאר די קינדער וואס וועלן זיין אין די שפעטערדיגע צוויי, און פאר זיי אלעמען בתוככי כל בני ישראל, פאר אלע אידישע קינדער, וואס איך וועל זיין מכיר תודה, איך וועל זיין שולדיג א דאנק די וואס וועלן דאס איבערגעבן צו אידישע קינדער וואו זיי זיינען. ווארום דאס איז ווערטער וואס דאס איז פון אונזערע רביים, און געמיינט פאר יעדן אידישן קינד וואו ער זאל זיך ניט געפינען, סיי א אינגעלע סיי א מיידעלע, סיי יונגערע און סיי עלטערע. אט די וואס פארשטייען ניט קיין אידיש וועט מען זיי מסתם דערנאך דאס איבערגעבן אין דער שפראך וואס זיי פארשטייען. מיר געפינען זיך זיך איצטער אין א קעמפ וואס רופט זיך אן גן ישראל, וואס דאס הייסט א גארטן פון אידן וואס יעדער איד ווערט אנגערופן מיטן נאמען ישראל. ספעציעל אויכעט האט מען אויסגעקליבן דעם נאמען, אידן האבן זיך נאך נעמען ווי יעקב און פארשידענע נעמען, דערפאר וואס מיטן נאמען ישראל איז אויך דער נאמען פון דעם בעל שם טוב וואס ער האט אנטפלעקט די חסידישע לערונגען מיט די חסידישע הנהגות ווי מען זאל זיך אויפפירן אין דער וועלט, און האט דאס איבערגעגעבן צו אלע אידן, אז ביסלעכווייז זאל דאס צו יעדער פון זיי צוקומען און זיי זאלן זיך אזוי אויפפירן. און אזוי ווי צדיקים זיינען דאך אלעמאל לעבעדיג דורך דעם וואס מען לערנט זייער תורה און מען פירט זיך אויף ווי זיי האבן געלערנט און אנגעוויזן, איז אויכעט דער נאמען גן ישראל א לעבעדיגער נאמען פאר נאך א לעבעדיגן ישראל וואס דאס איז דער בעל שם טוב. איינע פון די אנווייזונגען פון בעל שם טוב וואס ער האט דערנאך האבן זיך אזוי אויך געפירט די תלמידים זיינע און די נשיאים ביז דעם נשיא פון אונזער דור דעם רבי'ן איז געווען אן אפלערנונג אויף איזהו חכם הלומד מכל אדם, אז ווער ווערט אנגערופן אז ער איז א קלוגער קינד און א קלוגער מענטש, איז דער וואס לערנט זיך אפ פון יעדער מענטשן וואס ער זעט אים. האט אויף דערויף דער בעל שם טוב געפרעגט אז ניט יעדער מענטש קאן זיך זיין א טיטשער און א מלמד, און פון דעסטוועגן זאגט מען אז אויב א קינד וויל זיין א חכם א קלוגער דארף ער זיך לערנען פון יעדער מענטשן, און דער בעל שם טוב האט דאס פארטייטשט. אז בשעת מען טרעפט א מענטשן א אידן, איז דאך דא אמאל אז מען טרעפט אן א מענטשן א צדיק וואס ער פירט זיך אן ווי מען דארף זיך אויפפירן, איז אט דעמאלט איז א קלוגער קינד לערנט זיך אפ פון אים אז ער זאל זיך אויך פירן אין די גוטע וועגן אין וועלכע ס'פירט זיך דער מענטש דער צדיק מיט וועלכן ער האט זיך געטראפן. די זעלבע זאך אז ער טרעפט זיך מיט א מענטשן וואס ער איז די פארקערטע זאך פון א צדיק, ניט קיין צדיק א רשע, איז אט דעמאלט דארף ער זען אז ביז קיינמאל זאל ער ניט טון אט די ניט גוטע זאכן און ניט גוטע פירעכצן וואס פירט זיך אויף דער רשע. און אט דאס איז א מעגליכקייט אויף צו לערנען זיך פון יעדער אידן פון וועלכן מען טרעפט זיך, סיי דאס איז א איד וואס איז א צדיק ער פירט זיך ווי דער אייבישטער וויל, סיי אזא מין וואס דערוויילע ווייס ער נאך ניט פון די גוטע וועגן און דערפאר טוט ער ניט קיין גוטע זאכן. אזוי אויכעט נאכן בעל שם טוב איז ווי גערעדט פריער אז די נשמה זיינע האט זיך אפגעטיילט פון גוף, איז געווארן איז אויף זיין ארט איז געווען דער תלמיד זיינער וואס ווערט אנגערופן דער מעזריטשער מגיד. האט ער נאך אין דערויף אויכעט נאך טיפער געגעבן צו ערקלערן דעם דעם פריער דערמאנטע אויפפירונג און ווי מען דארף זיך לערנען אז דאס איז ניט נאר פון א אידן נאר אויף פון וואס פאר א מענטשן ס'זאל ניט זיין, וואס דערפאר איז אויך אויכעט דא די ערציילונג ווי אזוי דער בעל שם טוב אליין האט אפגעלערנט זיך פון א גוי להבדיל ווי אזוי צו פירן זיך אין דינען דעם אייבערשטן, כאטש אפילו דער בעל שם טוב איז שוין דעמאלט געווען אנטפלעקט אלס דער גרעסטער הייליגער מענטש אין זיין דור. און דאס האט פאסירט אין א בשעת איינמאל איז דער בעל שם טוב געזעסן מיט זיינע תלמידים ביי זיך אין בית מדרש און זיי האבן געלערנט אדער געדאווענט, איז דורך געפארן א גוי מיט א וואגן אין דער געסל וואס איז פארביי געגאנגען דעם בית הכנסת דעם ארט וואו דער בעל שם טוב איז געווען מיט די תלמידים. דערווייל אזוי ווי ס'איז געווען א שווער דער פארן, האט דער גוי אריינגערוקט די קאפ אין בית הכנסת אין שול, דעם צימער וואו ס'איז געווען דער בעל שם טוב, און האט געבעטן אז מען זאל אים העלפן ארויסשלעפן דעם וואגן פון דער גרויסער בלאטע. אזוי ווי דאס איז געווען א שווערער וואגן און א גרויסע בלאטע, האט מען אים געענטפערט אז מען האט קיין כח ניט אויף צו שלעפן דעם וואגן פון אזא מין טיפער בלאטע. האט דער גוי אויף דערויף געענטפערט, ער האט זיך גערעדט אויף זיין לשון אויף רוסיש, אויף אוקראיניש, האט ער געענטפערט можешь да не хочешь, דאס הייסט אין אידיש הייסט דאס אז קענען קענסטו, נאר וואס דען דו ווילסט ניט, און אז מען וויל ניט ווייזט זיך אויס אז מען קען ניט. האט דער בעל שם טוב דערנאך פארטייטשט דאס די תלמידים, און האט געזאגט אז דאס וואס דער גוי האט דאס געזאגט איז דאס ניט א צופעליגע זאך, נאר מען דארף זיך דערפון אפלערנען ווי צו דינען דעם אייבערשטן, אז מען זאל ניט מיינען אז מען קען ניט, און אז מען הייסט לערנען מערער חומש אדער משניות אדער דינים אדער עברית, ווייזט זיך אויס אז מען האט קיין כח ניט אויף דעם, דערפאר וואס מען איז שוין פארמאטערט. אט דערויף און די זעלבע זאך אויך ביי ערוואקסענע מענטשן ווען מען לערנט שוין גמרא מיט תוספות מיט רמב"ם און שולחן ערוך און חסידות און גאר טיפע חסידות, האט דער בעל שם טוב אויף דערויף געזאגט אז מען דארף זיך אפלערנען פון דעם גוי'ס להבדיל ווערטער אז כאטש אז можешь да не хочешь אז כח גיט דער אייבערשטער אויף צו טון אלע גוטע זאכן, נאר וואס דען אזוי ווי מען וויל ניט דערפאר וואס מען הערט זיך צו צום יצר הרע ווייזט זיך אויס אז מען קען ניט. און אט דאס איז אויכעט אן אפלערנונג פאר אייך אז איר זאלט זיך פירן אויף דעם וועג. צוקוקן זיך ארום זיך און זען גיין אין און טון אט די אלע גוטע זאכן וואס ווערן געטון פון מענטשן ארום אייך, און אפהיטן זיך און אויסהיטן זיך און ניט טון די זאכן וואס ווערן געטון פון ניט גוטע מענטשן און ניט גוטע זאכן. און אָט אָ דעמאָלט וועט איר וואַקסן, ווי דער בעל שם טוב זאָגט, אַז איר וועט זיין חכמים, קלוגע קינדער, אַז די עלטערן און די וואָס פאַרנעמען זיך מיט אייך זאָלן האָבן פון אייך אמת'ן נחת. אמן. הצור תמים פעלי כי כל דרכיו משפט אהו אמונה ואין עול צדיק וישר הוא שכס לבנם ומם אמן. זכר ימי עולם בינו שני סדרים ודר אדינוי בדד ינחנו ואין אימי אלוהי נכר. אמן, יא. מיר דערציילן האט דעם רעבן אז לעצטנס פאר די שטאט. מיר האבן מיטוואך האב איך אונטערגעשריבן ס'ערשטע מאל א מקווה בשיטה פון חבד אין תל אביב וואס ווערט געבויט בור על גבי בור נעבן כיכר דיזנגוף אויף רחוב בר כוכבא. ס'געווען א שטיקעלע ארום דעם א געשעעניש און ס'איז ניט געווען אזא זאך על כל פנים לעצטע 15 יאר. איך ווייס מסתם די דין איז דאך בנוגע צו א שטר, א כל זמן ס'איז נישט געווען קיין עירוב פלעגט מען נישט מאכן קיין קיום, ממילא איז געווען אלעמאל געווען אן ארט אויף א עירוב, בשעת ס'איז געווען א עירוב און מ'האט געמאכט דערנאך א ישוב, איז אין הכי מעשה בעצם כלום. ס'איז געווען א שטארקער עירוב. אבער איז דאך אים מבטל געווען, והראיה האט געבויט זיך די מקווה, ממילא איז ביי זיי דער בנין נאך שטארקער, מיט זיין בשורות טובות הצלחה רבה. כדאי אריינשטעלן אין די איידער פארן אריינגיין אין די מקווה נאך איידער אנדערע א צדקה פושקע כדי די וואס זענען זיך טובל זאלן געבן א צדקה. Rabbi Pinchas Weberman is president of the Orthodox Rabbinical Council of South Florida and rabbi and founder of Congregation Ohev Shalom in Miami Beach. In 1970, the Orthodox rabbis of Miami Beach joined together to rebuild the community's 30-year-old mikveh. We had the occasion to rebuild our mikveh, and at that time we wanted to put the Lubavitcher mikveh Bar Tachas Bar, and we did. We found out that the rabbi was involved in the designing of the mikveh, did contrary to the way we had expected. We found many things there that disqualified it, actually disqualified it. And he refused to change it. And we insisted on changing. He said, if you would change it, I'll bring a prohibition on the Bar Tachas Bar. And he got one rabbi who supposedly was involved in mikvahs to give out that prohibition and to kasher his mikveh, the mikveh that he did. 2 years of world war among different rabbis, a lot of disappointments. I lost my niyavet, my innocence. I thought Gedolei Yisrael Gedolim, not all Gedolim, some are Katanim. Some are affected by COVID, some are affected by money, some are just have rach levav, weakness of hearts, and won't get involved in a fight. The end was, we won. 9 months later, I'm sitting with the Rebbe. This was in 73. It was Bein HaMetzurim in the 3 weeks. And I told the Rebbe that we finally won this mikveh war. And I also told him that we would like to institute Shechita here in South Florida. We have the opportunity to do it. And the animals here have good lungs because of the climate. And the Rebbe agreed to do Shechita. And he said, take this rabbi that was on the other side of the mikveh war, put him as one of the name, as one of the supervisors, Machshirav HaMachshir of the Shechita. I said, Rebbe, after such a war and such a personality, I should take him along? He said two things. The Rav HaMachshir has nothing to do with the kashrus of the Shechita. He doesn't hold the knife in his hand. He doesn't put his hand into the lung. As long as you know you can trust the Shoichet, and you know his expertise and his sincerity, bringing his name cannot make it worse. Then he said, besides, these things that happened in these days, he would never say the word Churban. These things that happened these days came because of sinas chinam, unwarranted hatred. How do you overcome unwarranted hatred? Unwarranted love, avas chinam. And I still felt a little upset. And then he made me feel good. He said, could you find a better example of unwarranted love than this person? With materials from the Living Archive, established by the Rohr Family Foundation. Video collection preserved by Benjamin Federman in tribute to his parents.